ЙоӀана хиджаб лело лаьа, дена-нанна цуьнгахь ца деза, и цунах хиджаб ма лелабе олу, аса йоӀ хӀун некъ лаха еза дена-ненаца боху? Деца-ненаца дицвала веза, делахь Дала ма де бохуш долу, Дала Ӏеса хила цара бахахь, цигахь муьтӀахь хила йиш яц цунна. ТӀаккха иза парз ду, важиб ду лелор. ТӀаккха иза дӀа хӀинца тахана, юха иза кхерар хӀун ду церан? Оцу дена-ненан кхерар хӀун ду? ТӀаккха хьуьйла вай буьйцуш болуш болу и ваххабисташ догӀна, цара и харц бакъ и болх лелабина. ТӀаккха цара хӀун питане а дерзийна. И бахьана долуш иштта тхо ваххабист и моьттур ду хьуна, иштта и моьттур ду, важа моьттур ду бохуш, кхоьру дана. Аса шайн доьзал хӀужунехь кхерар вай царна бехк ца буьллу вай. Шайн доьзал хӀу везар ду церан иза. Делахь а, шен духар тила ма-деззара дӀатилча, питане, зуламе а доцуш, иштта хаза шен духар дӀатилча, цхьа а тайпана цуьнга хӀума бохуш цхьа стаг вац, цо питане иза ца яхчахь. Ткъа да-нана иштта хала дӀакхетор ду-кх вай, Дала мукъ лахь, кхайкхамаш бар бу-кх вай, йолу хӀора аша.